Эки, мии маар, тыва кижилерим, экиди черлеп тур силер бе? Бо хүндүс Японияда оол-кыстар хүнү. Нямдыы кижилер бо хүннү ооллар хүнү дээр. Бо хүнге чедире мындыг балыктар азар. Ындыг ырмаакы балыктар катка чимшээр, кыйпаар, саглаңнаар. Чаа, мону аяр истиг. Канчааш аяр? Аяр истиг. Бо ырмаакы карп дээр балыктар. Ооллар бо карп деп балык дег шыдамык, күштүг болзун дээш, бо карп деп балыкты азар. Бо мешек, мешекте коробка, мында амтанныг чиишкин бар. Мынчаар аяр истиг. Мынчаар аяр истиг. Айыткаш, ол соң мынчаар кол-биле алыр истиг. Алгаш чиир. Мындыг амтанныг, дадыглыг чиишкин. Ооллар хүнүнде ак хүрүпээ талганындан чазаан чиишкин. Бо чимени бо дуб бүрүнге бүргээн. Бо дуб бүрүнге бүргээн. Дуб дээрге бедик, күштүг, шулу, шыдамык бээкнеш. Ынчааш ооллар бызаак күштүг, шулу, бээк өзүп черлеп чытсын дээш, бо талганны дуб бүрүнге бүргээр. Бо мочи дээр. Амтанныг чиишкин. Ол соң мындыг чиишкин. Саак. Дадыглыг, амтанныг, ам чиир истиг. Төдү.